Lub no nplej siav siav lawm ces yuav tuaj zawm nplej na. Cov nplej nyob teb chaws no mas niag siav ua yaj ua yeeb li. Ib co niag twb tsis siav zoo li yuav zeeg os, ib co niag tseem nyuam qhuav pib txawv, ib co niag nyuam qhuav pib siav xwb thiab. Li ris no ces yeej siav siav kawg nkaus li na. Cov nplej no xyov cas ho tuaj tuaj ko tw thiab. Qhuav qhuav kawg nkaus li, txhob qhuav qhuav mas zoo heev li. Koog no siab tiag tiag li, tseem siab tshaj kuv thiab. Tuaj zawm nplej na. Yog, twb zawm tau ib nyuam qho lawm, nyuam qhuav pib zawm xwb ces tau npaum no xwb. Cov siab siab zawm tsis tau ces muab txiav. Koog no noj kawg nkaus, koog tsho no mas yws tshaj plaws li. Siab tiag tiag li cov nplej no. Ib co txawv txawv siav siav li no, ho ib co ces zoo li no xwb na. Qhuav qhuav kawg nkaus li ces zoo li no xwb. Txhob qhuav qhuav mas nplej no mas zoo tiag tiag li lus. Lub no ces rov qab quas tab zawm zawm nplej tas ces ho ywg me ntsis nplej na, rau qhov nplej qhuav dhau ces ywg dej rau thiaj tau noj. Peb ces nyob saum cog zaub ncig qab vaj tsib taug no ces tej zaub ces tshuav nkag hauv tsev xwb, nyob nraum zoov de xwb. Nyob hauv tsev ces tes tuaj de. Peb nquag nquag. Cov nplej no ces ib co niag siav siab, ib co niag twb tsis tau txhawv nyuam qhuav ua plab. Zoo li no xwb as, nws niag qhuav qhuav tsis tau dej ces zoo ntawd.